rebondir après la chute. Le froid du trottoir a brûlé ma peau bien plus que l'humiliation de tomber devant toute la ville. En une seconde, tout ce que j'avais construit s'est écroulé, mon boulot, mon appart, même ma fierté semblait m'avoir abandonné. J'ai regardé mes mains trembler, perdues entre la détresse et la colère, et c'est là que j'ai compris que personne ne viendrait me relever. Cette nuit-là, blotti dans un coin du métro, j'ai fait un pacte silencieux avec moi-même, chaque jour serait une brique, chaque petit pas une victoire. J'ai commencé par les choses simples, comme sourire à un inconnu ou trouver un café où on ne me jugeait pas. Les échecs étaient nombreux, mais chaque fois, je me suis accroché à l'idée que la reconstruction n'a pas besoin de spectateurs pour être réelle. Petit à petit, j'ai retrouvé un boulot, puis un vrai toit, et surtout, j'ai repris confiance en mes propres forces. Les cicatrices sont devenues des médailles silencieuses, et je me suis surpris à tendre la main à ceux qui traversaient la même nuit glaciale que moi. J'ai compris que la chute ne définit pas la suite de l'histoire, c'est ce qu'on en fait qui compte. Aujourd'hui, quand je sens le froid du bitume sous mes pieds, je me rappelle que ce n'est pas la rue qui est glacée, mais le regard qu'on porte sur soi-même. Ma plus grande victoire, ce n'est pas d'avoir tout reconstruit, mais d'avoir appris que, brique par brique, même le plus grand des murs se relève avec le courage d'essayer encore.